Юмах «Кил пирӗн пата» ҫак ятпа Шупашкарти 39-мӗш шкулта конкурс иртет. Унта 16 класс хутшӑнать. Пурте вӗсем юртан кӗлеткесем ӑсталанӑ. Кӳлепесене пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те хакларӗ. Шкул картишӗнче кашни кун мӗн те пулин ҫӗнни курма хӑнӑхса ҫитнӗ иртен-ҫӳренсем. Ҫавӑнпа ятарласа пӗлӳ ҫурчӗ ҫумӗпе утатпӑр теҫҫӗ. Пӗр лаптӑкра мультфильмсенчи тата юмахсенчи сӑнарсем вырӑн тупнӑ. Кашнине ачисемпе амӑшӗ юратса ӑсталанӑ. Ҫамрӑксем вӗрентсе пыраҫҫӗ. Юрпа мӗне шыва пӗрле хутӑштарса мӗнте ҫапса-ҫапса леппи турӗҫ. Иртсе каякансене те кӑмӑлне ҫӗклет. Пурте пӑхса савӑнаҫҫӗ. Кусене камсем тунӑ-ши теҫҫӗ. Конкурса пӗрремӗш класран пуҫласа тӑваттӑмӗш класс таран хутшӑннӑ. Эпир ҫӑлкунчик турӑмӑр, шӑшисем турӑмӑр. Тӗрӗсемпе ӗҫлеме йывӑр пулчӗ. Мана питӗ килӗшет ҫак Винни-Пух. Кашни кӳлепе умӗнчех ҫынсем чарӑнса тӑраҫҫӗ, сӑн ӳкерттереҫҫӗ. Юмахри сӑнарсем савӑнӑҫ кӳреҫҫӗ теҫҫӗ. Конкурса ҫывӑх вӑхӑтра пӗтӗмлетме палӑртнӑ. Хальхи вӑхӑтра хула администрацийӗ, хула администрацийӗн вӗренӳ пайӗ ачасем, ашшӗ-амӑшсем шкулпа тачӑ ҫыхӑну тытчӑр тесе нумай вӑй хураҫҫӗ. Ҫак тӗллеве пурнӑҫлас тесе пирӗн шкулта эпир нумай мероприятисем ирттеретпӗр. Пирӗн шкулта хальхи вӑхӑтра уҫӑ шкул проект питӗ лайӑх ӗҫлет. Ҫак проектпа пӗрле пулса пирӗн халь ачасем, ашшӗ-амӑшсем, учительсемпе пӗрле пӗчӗк проект хатӗрлеҫҫӗ. Шкул картишӗнче юмах сӑнарӗсем ӳссе тӑчӗҫ. Вӑл проект пирӗн «Кил юмах пирӗн пата» ятлӑ. Эпир ҫак проектпа, проекта «Уҫӑ шкул» проекта малалла та тӑсатпӑр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Екатерина Янгалакова.